Iya, ini gue baru inget ini. Kendaraan gue besok mati ini pajaknya. Coba gue minta tolong si Pak Bas dah. Gue telepon dulu dah. Ada di mana ya? Dulu. Ah, ya telepon lagi nih. Siapa ya telepon? Lah, Pak RT nih. Coba dah. Halo, Assalamualaikum Pak RT. Pak Bas, lu di mana? Lagi di jalan. Oh, mari dah bentaran. Gue minta tolong nih, penting banget ini. Ya, sekarang gue tungguin di rumah. Oh iya iya. Oke dah. Saya sekalian lewat sekalian ke situ. OTW. Oke Pak RT, yuk. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bisa dia. Mudah-mudahan baik. Ada apa Pak RT ini ya? Manggil kayak penting banget. Coba dah. Assalamualaikum Pak RT. Salam. Lah. Ente Bas. Sehat Pak RT. Alhamdulillah sehat. Duduk, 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 duduk. Oh iya iya, makasih. Ada apa Pak RT tadi? Saya di jalan tadi. Ini saya mau perpanjang STNK Iya. sama ganti kaleng. Gimana? Ente bisa gak? Ya, coba saya cek dulu dah berkasnya. Oke, nih coba aja dilihat dulu. Udah komplit itu. Jadi prosesnya perpanjang STNK, balik nama dan ganti kaleng. Gitu. Ini berkasnya. Oh gitu. Ini Iya. berarti harus balik nama Pak Bas. Harus balik nama karena KTP-nya nggak ada, KTP atas nama itu. Oh gitu. Jadi prosesnya balik nama, perpanjang STNK dan ganti kaleng. Oh gitu. Tapi ente bisa kagak ini? Kalau sekarang-sekarang ini saya belum sempat, belum bisa. Soalnya banyak berkas yang saya terima belum pada jadi. Lah terus gimana ini? Gue nyuruh siapa jadi? Ya, coba ada Pak RT, minta tolong sama ayah mama. Dia juga kan suka ngerjain gitu-gituan. Tapi emang beneran itu si ayah mama bisa untuk ngerjain ginian? Bisa dia. Dia saya tahu dia juga kan saya ajarin waktu itu. Ya sekarang dia udah main agak bisa. Coba hubungin aja mama dah. Oh, kalau gitu. pengen cepet gitu. Oh, gitu. Ya. Yaudah Pak RT, saya nggak lama-lama ini. Soalnya banyak berkas yang saya belum kerjain, banyak kerjaan. Oh, Jadi gitu. ini jadi buru-buru nih, bukannya nggak mau lama-lama di sini. Ya udah dah kalau gitu dah. Makasih ya, maaf Yaudah, ya, Pak RT, ya. ya. Ya, sama-sama. Ntar gua Oke. telepon dah si ayah mamanya. Oke, siap, ya. Ya. Kalau gitu gue coba tolong minta tolong sama si ayah mama dah, coba dah gue telepon dulu. Lagi di mana dia tuh orang ya? Halo, Assalamualaikum. Eh mama, ente di mana? Oh, bisa ke rumah nggak bentaran mari? Saya minta tolong nih. Oh iya Pak RT, saya ke rumah sekarang. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini dia nih orangnya nih. Dari mana ente? Dari situ. Lama banget. Muter-muter. Katanya bentaran-bentaran. Gitu, Ada perlu apa emang Pak RT? Ini kita mau minta tolong perpanjang STNK, ganti kaleng, membalik nama, gimana ente bisa? Bisa itu mah gampang urusan saya mah. Beneran ente? Lah iya. Berapa lama ini kira-kira jadinya kelarnya ini? Yang penting ada duitnya. Cepat kerjaan saya mah langsung. Berat, udah tahu tuh sampai ke rumah Pak RT. Ya, lu sama duit gue dokoh buat lu. Paham banget lu sama duit. Ngerti gue juga, gampang itu mah, udah siapin. Yang penting beres, ya. Oke. Ah, malah dia ada duit ya. Ini dia nih. Lu pegang dulu nih. Oh, iya. Oh, iya. Yang gue siapin duitnya. Oke. Nih duitnya nih. Nah, begini Pak RT. Jadinya ada duit gini kan saya kerjain. Ya udah kalau begitu saya mau berangkat dulu. Ya, nih mau ngurusin ini. Ya. Ya, Bebe lo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bebe lo. Ya, besok. Oke. Mudah-mudahan baik cepet tuh orang ngerjain ya. Jat, lu ngapain nengin mak gue sih? Gue mau bayar pajak motor gue ini gue kagak ngerti. Wah, bayar pajak mah sama, gue juga nggak ngerti. Nyuruh siapa gue ya? Nah, Nggak ngerti ya? nah si ayah mama dong. Ngerti kali dia. Nah iya nyuruh dia bayar kali ya. Panggil. Ayo Mama. Woi, ayo Mama sini dah. Woi, ngapa? Sini. Ini dah ya Mama. Ada perlu apa, Cep? Gue minta tolong dah. Minta tolong ngapain? Bayarin pajak motor gue nih. Oh iya, mari sini. Berapa duit gue ngasih duitnya? Gope dah sekarang mah. Gope nih ya. Ya. Kalau kurang lu tambahin. Kalau lebih kurangin ya. Iya. Nih. Awas, Mana? nih. Mana? Jangan lama-lama, motor mau Iya, dipakai. paling beneran seminggu dah. Ini buset, orang gila lu ya seminggu mah. Sehari, ayo. Sehari gue jadi. Ya. Ya udah besok dah, tunggu sore dah, minggu sore. Jangan lama-lama ya. Motor mau dipakai. Ya udah kalau gitu mah gua mau jalanin ngurusin ini dulu. Yaudah. Ya. Tolongin ya. Oke. Assalamualaikum. Ya, biar berkah ente. Ya. Tahu, biarin baik liatin. Kalau Lu mah kagak beres, Bang. Kalau kagak beres mah tabok bae, gua tabok bae pelet. Iya. Ya, begitu bae dah. Ini aja besok dah. Ya udah. Lumayan pagi-pagi udah dapet objekan menang banyak nih gua nih hari ini. Wah, tanah. Si ayam mama kemana sini dah? Brengsek banget. Udah 2 hari perpanjang STNK doang lama banget. Gue jadi bingung. Jadi ke kebun baik gue ini mainnya. Lu udah pisang, goreng bae dulu dah. Brengsek banget si ayam mama, lama banget. Eh Tepar, lu ngapain? Lah, lu ngapain? Lu ngeliat si ayam mama kagak ya? Gua sampai ke kebun-kebun ini nyariin dia, kagak ketemu. Buseng, diam bae, gue timbuk pakai pisang lu. Udah. Cuma ngomong orang gila. Ah, kalah gua. Si dia ono. Biru kali. Ah, jadi kalah gua. Jadi emosi, STNK nggak jadi-jadi. Nunggu goreng pisang lu dah. Goreng pisang, beli terigu, nungguin dia. Lah, Haji Babas ini. Pak Haji Babas, Hei, Cep. Ngapa? Nah, Haji Babas kebetulan buat ini. Bang Pacet, lu kemana? Sini dah, ngobrol jalan-jalanan. Ya. Ini lah. Ada apa ya? Romannya serius amat, Kak? Gimana ya kita ceritanya ya? Jadi udah 2 hari ini STNK saya perpanjang doang lama banget masa. Oh, yang perpanjang STNK itu Motor. Motor ya? Iya, kita takut duitnya habis nih jajanin. STNK kagak jadi. Emang ente nyuruh ayah mama perpanjang STNK? Iya, 2 hari kemarin. Oh, jadi belum selesai sekarang? Belum sudah. Agak-agak lambat kali. Capek orang nungguin mulu. Iya, tunggu sabar. Sekarang ini ente mau kemana dong ngomong ini? Gue dari kebon. Terus nih bang pisang, mau goreng pisang lu mau? Mau beli terigu ini? Mau goreng warung. terigu? Iya, mau ke Enak warung. itu. Saya beli terigu dulu dah. Ya udah beli terigu sana kita. Kita ke rumah ngopi. Oke. Oke, Yap. lanjutin ngomongnya ya. Nah, ayah mama ini. Iya, Mau kemana? Repot amat rumahnya. Biasa ini nganuin non BPKB. STNK. Oh, yang Bang Pacet ya? Iya. Ayah mama, ente udah dicari-cari dari kemarin sama Bang Pacet, sama RT Kohar, nungguin hasil ini proses perpanjangan STNK. Biasanya mah kan sehari jadi, ini kok sampai 2 hari, sampai 3 hari ini. Oh, si Pacet sama RT Kohar udah lain nungguin saya. Ini berkasnya udah jadi, udah rapi. Oh, udah jadi. Ya udah, anterin yuk sama Bang Pacet sama RT Kohar. Ayo. Anterin yuk. Iya. Yuk. Ah, dari kemarin tuh ditanya-tanyain sama RT Kohar. Iya, Itu ini udah berkasnya. baru jadi. Ah, alah. Bahaya ente mah ini. Emang dari kemarin aja mama, Bang Pacet nanyain aja tuh STNK-nya yang mau diperpanjang. Ini udah jadi. Ya udah kasihin Bang Pacet. Nah, Assalamualaikum Bang Pacet nih, Bang Salam. Pacetnya. Ini pas banget ini. Gue cariin. Udah. Mana baik sih lu? Mana STNK gua? Udah diperpanjang belum? Udah nih, STNK-nya. Mana? Lama banget lu. Ini STNK apa gimana ceritanya Bang sih? Pacet. Nah. Lah, panjang amat. Panjang amat ya, Mama. Kan diperpanjang mintanya. Buset. Eh, kalengnya mana sekarang? Nih, kalengnya. Ngapa kaleng bisa dikasih? Buti brengsek amat ya? Lah iya kan jadi begini nih. Kita yang bego apa dia sini? Yang bener? Lah, Bang Pacet yang bego ini. Yuk kita uber ya. Tuh, Ayo. ini bocah aja belum. Ayo, ayo, ayo. Brengsek banget. Kemana larinya ya, Mama ya? Agak bakalan jauh. Dia mau Banget kemana sih Cepet emangnya? banget udah hilang. Lah, buntu. Kita capek nih ngejar-ngejar bocah. Kemana? Nyari lagi. Ya ntar saya ke kamar mandi dulu ya, ntar ya. Dah, dah kebayang lagi begini lagi nyari-nyari begini. Bayar kecil ini, tungguin ntar Lu dulu. cepetan. Ya. Kemana si ayam mama ya? Ini dia ya, Mama Bang Pacet orangnya. Pusing. Ayo kita apain dia bocah ini? Brengsek banget. Kita apain kini dia? Ah, Panjangin. malam-malamin aja Umurin. kerjaan. Bukan yang bener kasih kerjaan. Udah buka bajunya, Bob. Kan bajunya. Ah, Ceburin, Bek, ceburin. Cuman malu-maluin aja lu. Dikasih kerjaan bukan malah dikerjain yang bener. Ceburin kelamaan lu, buka-buka celana segala. Saya mau berenang, gua mau nyeburin aja. Ayo, apaan lu kebiasaan lu kita lu ya. Ah, Lo diem-diem lo, jangan naik-naik lo. Tolongin.